tuju. Ma ei uskunud nendega käituda. Kristjan, kuidas on? Tunne. Mis kell sa startid oma? 4.30 startin siit, 5.30 läheb ferri, 9.40 start. Jah. Enne seda kolm tundi aega seal breakfastis või. Kuidas sul maratoni plaan on oma? Mul on põhiplaan on see, et kui mul Soome veel natuke tervis parem kui praegu, siis ma saaks läbi sörkida. Aga kui nagu kehvem on, siis on raske. Siili, mis sinul plaan on? Kas täna või homme? Homseks maratoniks? Siis kui Kristjan kolm maratoni ära jooksnud, siis me oleme endis üles tõusnud. Ta võiks nii kinni tõmmata ennast, et hommiku arkata saata, et üra kell on päev. Kaks. Pool päeva. Kaks. Ja mis siis? Siis on irnuta kahekesi, et siis võtad peale jooki. Aga see küll läheb nagu plaan. Või, lähme. Okei, nüüd me oleme õhtus sööma ja karnevali vaatama. Ei jõua. Palju veel minna on? Central Park. Trambid. Ei, käia ka ei saa. Siis kuradi õnneks keegi tuli jooks juurde. Paar minutit venitas, sain käima. Ja siis teine kord oli veel enne finishit. Mingi kuradi. Kilt enne lõppu veel, teise korda veel. Esimese... Pärast seda siis, kui vahetud umbes pärast seda, kui meist mõõdame jooksid, jah? Sealt ma keerasin parki sisse ja siis seal parki sa jõudsin tõusu otsa. Ma tundsin juba enne, et hakkab kohe läheb, siis tuli ka nüüd. Kahelt poolt ka veel. Korraga. Ma ei tea. Mul on niimoodi, ma jooksin esimese poole teemis tempos vähem, 2.50 tempos. Ja siis tuli, ma lihtsalt lasin rahulikult, jumala hea tunne, mingit probleemi ei olnud. Siis oli päris... Ja ma mõtlesin, et ma jooksingi, noh, et teise poole jooksin kuski 10 minti aegasemalt, et tuleb kuski natuke paar minti võibolla alla kolme. Ilma, et ma üldse oleks nagu plaanid seda, siis see tunne oli nagu nii normaalne. Ma isegi alguses ei vaatud üldse, lihtsalt läksin nagu nii nagu loomulikult, on hea joosta. Ja oligi, noh, jooksin 20 kilt ära midagi olnud, siis tuli see kuradi Queen's Bridge üles. Kersi sinna otsa jõudsid, siis oli nagu pakku tõla talle. Üles mägel, jah? Siis see Queen's Bridge, see on nagu niisugune lõputu reis. Mingi üle, ma arvan, mingi üle kildi, noh. Aga mis lõpp oli? Ja siis sealt hakkas kuradi mingi mint langes kohe. Terve teise poole oligi mint aeglasem. Aga lõpus oli, siis oli, see oli seal kuradi seal kuski. Seal oli veel niimoodi, et hakkas midagi nagu ime, et nagu vanasti jooksid, et kuradi hakkab nagu liigesele ja ka nagu valu. Või noh, sõike jube kahtlen nagu. Ja siis ma võtsin nagu oma maha nagu, rasin rahulikult nagu. Ja noh, mõtlesin, et okei, et ma lähen nagu ära, et noh, lõpus veel, et seal ma algus teid on kus näha, et siis panen veel juule nagu. Et noh, natukene varu ka, jah. Aga noh, mis asja? Üks trambid. Mingi 3.12, ma jooksin teise poole 25 minti aega. Normaalne aeg, noh. Aga noh, kujuta ette, kui sa jooksid 25 minti, noh. 24 minti aega saanud teise poole. See tähendab, sa jooksid kilometri üle, noh, minuut aega saanud. Aga lähme ära, mul läbi. Istusid kaks pool tundi, õneks saime jälle perriga, mingi neiu lõpnaks selle, muidu kui kaotsib ära. Siis me istusime selle, kui on selle, see on jääre kivud, see ei lähe soovi. See oli jälle. Peigel, kui see sain. Aga need keele said või? Noh, paar jah. Keele sain, keele ei olnud veel.
Aga no imelik, kuradi Trump. Ja jumal on, no ikka saab totaalselt. Ja mul ei ole varem olnud kunagi. Praegu ei olnud ka nagu, et ma oleks nii kaua rajal olnud, et oleks. Kolme tunni Trump. Suures alguses, ma räägin, oleks see rada täna Berliini rada, ma oleks jooksnud alla 2 tundi. Aga lihtsalt see kõige midagi on teha, sest see on mägi ja kui see ei ole sellest asja treeni. Ja minu on eriti mul pikk ka. Ja selle Bostoni mäega võrreldes on ikka ei olnud päris nii hulle. Bostoni mägi on niimoodi, et sa pingutad ära. Või see on nagu, et sa teed ühe väikse lõiguga. Sa taastud sellest kiirelt ära. Aga see kujut ütles, et teil on miilivad niimoodi. Ühtlaselt tõmmutas. Sa ei saa ära taas, sa tõmmud niimoodi. Ära täis. No lõikult tempo on seal ka alla. Ma mõtlesin, et ma taastud ära. Tegi neid väiksemate silmade peale. See on mingi 4-5 silda. Väiksemate silmade peale, ilusti nagu. Kui nüüd üles teisel pool selle laskumisega taastud ilusti ära, kõik on jumal okei. Sa ei selle samas nõmpus jätkata. No, selle silla peale. Totaal. Kust jooksis mööda teises pooles, ma olen 2000 inimest jooksis mööda. Nägin ise, mis sammu. See kõik katta. Did they get hired?